Om Swastiastu. Nanging kisampunang duka Duh, Beli Bagus Sang Sucita. Sampunang, sampunang ragan beliné menggah piduka, Beli. Titiang demen guyu beli. Maka kasujatiané titiang puniki seneng mageguyonan punika, Beli. I Sucita. Raris nimbak. Riwau kadi sapunika atur dané Bagus Sang Sugata, ngraris manual dané Bagus Sang Sucita. Kuduh adi Sang Abagus. Pangandikannyané dané Bagus Sang Sucita kadi sapuniki, Duh Adi, Adi Bagus Sugata tujuh. Jati beli iwang pisan. Nah, ada lantas wicarané buka jani. Jatinya beli to ané madan pelih Adi Sugata jua. Ngarihinin beli matur ring iraku. Jatinya tuah beli to ané ngarihinin tumatur marep kapining rakan I Déwané, makadinya diak karoné Adi. Wantah Adi sampun sinah. Nah, duah buka kéto minabang to anaké buka beli déwa suba tatas sumeken tau. Tan wénten pacang dukain. Duaning buka kéto lantas unduké adi, to té makrana sing ada ané patut lakar tibakang duka, apa buin lantas I Déwa gedeg arepé kapin beli. Wiretasakin kadarma. Yan akéné lantas unduk I Déwané, beli tau tawang, beli nawang adi, I Déwa wagéd pasad ring sajeroning kakanan-kakanan kapatutané. Tuara santulin ban unduk. Sing ada ané lakar nyantulin apa buin unduk. Tuh ané unduké beli ngajak rakan I Déwané adi, sinah I Déwa sing lakar duka. Nanging ané madan iwang. Apa buin lantas unduk ané madan pelih totonan to adi. Manggeh pelih diastu jetang kapidukan. Nah, yan unduk ané madan pelih tetep pelih to adané adi, yadiastun ja I Déwa sing ngelah to rasa ané madan gedeg di sajeroning idep I Déwané kaping beli adi. Om Santi, Santi, Santi.